Ajénsia KOICA realiza semináriu hodi aprezenta projetu dezenvolvimentu desportu ba labarik sira iha Timor-Leste. Iha tersa semana ne'e, Ajénsia KOICA iha Timor-Leste, servisu hamutuk ho Governu Timor-Leste liuhusi Ministériu Juventude no Desportu, Arte no Kultura, realiza semináriu hodi aprezenta projetu dezenvolvimentu desportu ba labarik iha Timor-Leste. Iha semináriu ne'e, oradór prinsipál halo aprezentasaun kona-ba manuál jestaun Sentru Desportu Amizade no Timor-Leste iha Becora no kampu lokál tolu, Comoro, Kampung Alor no Bintang. So today I'm gonna present very briefly the overview of sports facilities development and facility use summary, and finally recommendations for sustainable utilization. I understand we are slightly behind the schedule, but I will try to squeeze my presentation as succinct as possible so that leaving more room for technical side presentation for today. This is a strategic role of sports facilities within the project, but I already mentioned we've been very highly successful in achieving the result of this project through those three C strategies of competition, collaboration, and catalyzing. And sports facilities were established with the ultimate goal of building a sustainable youth sports ecosystem through the capacity development of the youth sports leaders and institutions in Timor-Leste. So we combined the Korea Timor-Leste Friendship Sports Center with three local football grounds in Kampung Alor, Comoro, and Bintang. Iha fatin hanesan, Diretora Jerál Kooperativa Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura hatete, Timor-Leste ho Governu Koreia iha parseria di'ak tebes, tanba ne'e atividade ne'e importante tebes atu halo manutensaun ba kampu sira iha sidade Dili. Ne'e servisu parseria ne'ebé ke durante ne'e ami halo ho KOICA. Tanba ita hotu hatene katak Sentru Akademia Becora ne'e fatin foun ida ne'ebé ke Governu Koreia oferese mai ita-nia rain, mai nasaun Timor-Leste. Iha tempu badak mós ita sei halo inaugurasaun ba kampu refere. Entaun, ho ida-ne'e, atividade ida ohin ne'e importante tebes ba ami-nia funsionáriu sira. Liuliu haree ba oinsá atu halo manutensaun ba fatin refere. Tanba ita hatene katak uma foun, fatin desportiva ne'e, fatin akadémiku, ita presiza halo manutensaun. Hanesan buat ne'ebé ohin KOICA esplika ba ami katak ida-ne'e diariamente ami-nia funsionáriu sira tenke tau matan. Liuliu haree ba parte manutensaun, no mós haree ba parte seguransa, limpeza, ida-ne'e importante tebes. Ne'e mak ba ohin ida-ne'e konvida ami ministériu mai para ami atu sharing, haree ba oinsá atu halo mós treinamentu ba ami-nia funsionáriu sira. Maneira oinsá atu halo manutensaun, oinsá atu haree ba parte seguransa nian, oinsá atu haree ba parte sanitáriu nian. Ida-ne'e objetivu prinsipál ne'ebé ke ohin bolu ami mai iha ne'e. Matadalan ba jestaun fasilidade maka kampu, arkitetura, jestaun seguransa edifísiu, enjeñeiru sivíl, eletrisidade, seguransa, hasoru inséndiu no mákina sira.